joku vihan. Istutko häkää? Oho. Sä siellä ära põletasid? Põletasin ära hobuse saba. Mis hobune teeb nüüd siis? Kuidas ta nüüd saba endal rõngasse tõmbab? Saba. Kas oli surnud hobune või? Ei. Need on erinevad hobuste sabad. Aga sellega, miks ma seda teen, on puhastada seda maja natuke, kuigi me oleme seda siin puhastanud. Aga et kurjad vaimud ja pahad vaimud siia maja sisse ei tuleks. See on selle jaoks. Aga kui sa nüüd seda siin tegid ja enne sa viibutasid ühte teist asja, et kas oli siin keegi? Siin on üks hea inimene. Siin majas on üks noor, umbes 30-aastane daam on selle maja. Päris elanik siin, kes ta siin vahete vahel ringi käib ja liigub. Ja. Aga ta on hea sõber mulle, nii et... Aga sa näed teda ka? Jaa, meil oli väekate kokkusaamine siin, mida ma nüüd hakkan iga aasta korraldama. Ja siis ta oli siin, siis ma nägin teda esimest korda. Ma ei tea, et ta siin meil on. Aga Anu oli meil siin ja oli veel siin. No Anu oli nagu õde mulle, eks ole, kogu aeg on nagu õde. Anu Pahkast on Anu Pahkast, jah. Et me tegime päikese saia päeva. See on siis Vene õigeusu järgi, ta on uus aasta. Ja ma arvan, et see hakkabki jääma nagu traditsioon, et kaks nädalat peale meie uut aastat, siis me teeme väekate kokkusaamise. Kutsume kohale väekad inimesed. Milleks? Selleks, et vaatame, kõik kogu aeg aitame teda. Mm-hmm. Üht inimest aitame. Siint tuleme aitama, eks ole. Siint tuleme aitama. Ja me kogu aeg endast nagu anname. Annab üks sama, annab tervendaja, annab kaardipanija või annab tähetark. Ja vahest on nagu meile endile ka vaja siukest õevenna toetust või kätt kõrvale. Ja. See on supervisioon, on selle moodne nimi. Noh, mina panin ta päikese saia päevaks. Ehk siis te nagu tervendate või kogute seda energiat endasse ka siis? Või? Jaa, me saame nagu teine teist või üksteist toetada. Mm-hmm. Kallistades, juttu rääkides, samamoodi energiat anda või jõudu anda. Ja. Et seda on vaja, sest paljud tervendajad ja ikkagi jäävad ise ka vahest. Nõrgaks või tunned, et näed, mul enam ei ole jaksu, eks ole, ma muud kui teen. Küll teen endale mingit puhastusi, rituaale teen, aga millestki jääb ikkagi puudu. Kas tervendaja võib ise haigeks ka jääda? Muidugi. Hea näide on minu meelest ju siis Vigala Sass ka, kellest iljuti Sirje kirjutas, et paljud küsisid muuseas, et kui ta on nii võimekas mees, et kuidas et näed, et ise suri, eks ole ära, et kuidas ta ise ennast ei suutnud aidata. Et siis loogiline vastus ongi, et ta ehk siis andis endast nii palju ära ikkagi. Muidugi andis. Ta andis tervele Eesti rahvale ära. Mitte ainult see, et ta selliseid väekad raamatuid välja andis. Inimesed käisid tema juures. Ta oli selline hea ja samas natuke võib-olla karm õpetaja,
et kui vaja oli, andis sul labida kätte ja ennem ära üldse maja tule, kui on näed seal see marjapõõsas istetud või see asi on sul tehtud, et inimesed saaksid seda tervendustööd teha nagu öelda mängides. Nagu lapselegi, eks ole, õpetad ka tööd mängides, siis laps õpib. Ja sama on ka inimene, kui läheb tervendaja juurde, mina hakkan temaga ka mängima. Ma hakkan tema energiaga, tema hingega mängima, kutsuma, eks ole, et kas ma tohin tema hingega koos tööd teha. Et see on raske mäng, tõsine mäng. Kuulge, aga me oleme praegu, mis te arvate, kus me oleme siis? Ai issand, jumal, meil on saade puuduta mind. 53. saade ja me oleme Köisjala tornis või? Ei ole. Vabandust. Proovime uuesti. Oota, las ma proovin. Köismägi. Köismäe. No kui ilm on peaaegu. Ei ole. No. Köisjala või Köismäe, mis vahetse? Ei ole, tegelikult on kõik on õige. Ja meiega on ju Evald Kotka sulg. Jaa. Väga äge mees ja kõik, ma arvan, et terve Eesti praktiliselt juba täna teab sind. Varem sa olid selline rohkem sõnka vaikselt. Tagasihoidlik. Noh, ma olin sellest tagasihoidlik, et ma ei roninud eriti palju välja, jah. No. Sa olid nagu taustal. Kuule, aga sa läksid ju selgelt nägijal tuleproovi ka, mina sain aru, et nõnda, et sa läksid lihtsalt alguses sinna nii-öelda kaema ja siis sind haarati mängu või oli nii? No vähem nii, jah. Uudisimust läksid siis sinna passima? Ei. Ma läksin selle jaoks, et aidata inimesi seal. Aidata seda meeskonda, aidata neid osalised, kes seal tulid tuleproovi. Et nendel oleks hea, et nende vahel oleks hea sõprus, armastus, et ei oleks teine teise torkimist. Nõnda öelda sellist tagasel ja kiusamist. Ja... Mida muusias ma pean siia vahele ütlema, kes ei tea, siis kõikidest eelnevate aastate selgelt nägi, et tuleproovidest olen just kuulnud seda, kuidas seal käivad kohutavad võimuvõitlused tagatubades nõjad teevad nagu teistele ära, eks ole, kuidagi seal teevad, inimestel on paha, seal on mingid grupid tekinud, üksteisele pannakse jalga taha, et esimest korda ma kuulsin, kui ma nüüd tegin päris selle saate alguses vist, aga teil oli juba mitu saadet salvestatud, oli Kerli Sarv ja ta ütles, et see on imeline, noh, mina ootasin, et ma imendas sealt välja mingisuguseid intriige ja siis ta ütles, et teil on ainulaadselt tore grupp, et te olete väga head sõbrad oma vahel, te aitate üksteist ja kuidagi sünergia oli nagu hästi paigas, et ta kiitis nagu kõiki osalisi päevani välja arvatud võib-olla ühte, aga selle nime ma praegu ei maini. Aga et, no, et erakordne koosseis sell aastal nagu oli olnud koos. See ongi see, et kui see Mustpeade majas see esimene kokkusaamine oli, siis mina läksin joomiku vara sinna. Ma läksin sinna, hakkasin seda maja puhastama, tegin loitsu ja tegingi just seda, mis nüüd toimib. Me oleme kui võed vennad, mind peetakse isaks, sest ma õpetan neid. Ja õpetusi neil on vaja, sellepärast nad on kõik alles, võib öelda, siuksel algaja tasemel, mis... Seda tööd on vaja õppida, seda ei tee ühe-kahe aastaga, seda ei tee ka 20 aastat, ehk mina ka õppin samamoodi. No aga millal sul plaks ära käis? Lugasime kroonika ajakirjast vist, et 2000 kuskil oli või? Jah, 2000 käis selles mõttes plaks ära, et siis ma olin, emal olin autojuhiks. Ema tegi mul ka reikit ja ema oli kõva kaardipanija. Väga kõva. See on ikkagi mööda suguvõsa siis? No väheki ikka. Jookseb seda vereliini pidi ikka? Ikka on. Noh, siuksed asjad on kas vanematelt edasi antud anded või vanavanematelt.
aga kõike nad muidugi ei saa anda, sest ise peab ka ikkagi õppima ja aru saama nendest tarkustest, nendest asjadest. Ja seal mul käis, ja seal ma istusin koridoris ja riiki omad need tegid seal mingit töötuba omal ja siis ma tundsin, et üks nael pähe löödud, et siukene. Keset pealage siis põhimõtteliselt. Ja siis siukene fontaan lendas üles, nagu selle viiraldi põrgu pilt, vaata, kus lendab lahti. No, aga see ei ole ju kolmas silm, vaid see on kroon tšakra. See oli kroon. No, mina ei nimetagi neid. Mina ei nimetagi tšakradeks neid asju, sellepärast, et samaanidel ei ole need asjad tšakrad. Ma oleks surnuks ehmatanud, ma oleks mõelnud, et mul veres on peas lõhkes. Ei, lõhkes see plaks käis ära ja sealt maalt nagu hakkasingi ise õppima alguses reikit, jah. Räägi inimestele, mis see reiki on meie nüüd siin kogeldas. Meil on korduvalt olnud igasuguseid reiki tegijaid ka tegelikult saates, vaadake järele. Aga me ikkagi veel ei tea, mis see reiki on. Reiki on, see peagi puudutama. Reiki on kätega tervendamine. Nii. Kätega inimese energia tunnetamine. Tee meile puust ja punaseks palju. Teen puust ja punaseks. Selle jaoks, et seda asja üldse tunnetama hakata, on reiki esimene kursus, teine kursus, kolmas kursus. Kus sul antakse teatud märgid. Reikil on oma kindlad märgid, mis on seal tusui õpetusest. Ja mis pühitsetakse sulle sisse, et sa hakkaksid neid asju tunnetama, tehaksegi reiki sellised õhtud, kus paned inimesel käed peale. Siis see õpetaja paneb käed peale? Õpetaja õpetab sulle. Just nii. Ja sina hakkad siis samamoodi. Paneb sellele inimesele käed peale? Kuule, aga see on tavaline käte peale panek, mida tegid vanad eestlased ilma reikita seal juures. See ei ole nii mõne, kui reiki peale. Ma ei saa mitte midagi aru, mulle tuleb kõik aast ja mees selgeks teha. Ei, noh, käte peale panek on ilma reikita ka, aga reikiga koos võib-olla, et inimestel rohkem avaneb, mitte kõigil, silmad ja hääl. Sa hakkad rääkima seda, mida sa näed. Sa hakkad inimese paned käed peale, tunnetad, aha, siit pea on kuidagi külm. Paned käed peale, tunned, ise tunned. Endale saad ka panna, aga sa ise nagu ei tunneta. Aga nüüd, kui sa teisele inimesele paned, siis teisele inimesele hakkab niiku pulseeruma. Soojus hakkab läbi käima. Aga kui sina paned käe peale, kas sa saad aru ka, mis viga on inimesel? Haiged kohad leiab üles küll. Haiged kohad leiab üles. Mina ei hakka inimestele mingit diagnoose panema, läbivaatust ma ei tee, röntgen pilti ma ei tee. Kui midagi tunnetan, siis võib-olla ma annan talle mõned õpetused lihtsalt, mida ta võiks teha. Aga otseselt sellist ma ei ütle, et näed, sul on seal maguaige või see aige või kolmas asi aige. Seda on inimese näost ka näha. Silmadest, kõrvadest, paned käed peale, tunnetad ära. Okei. No see on reiki nagu lihtsalt öeldes siis reiki. Kätega tervendamine. Kätega tervendamine. Samas reiki on veel. Reikid saab ka saata kaugele. Ameerikasse, Kanadasse, Austraaliasse. Sa saad seda asja saata läbi universumi. O teistele planeetidele. Ka sinna saab. Ta läheb ju ülesse. Saame Marsile saata nendele. Nagu see. Ta saab igale poole saata. Ega reiki ju toimib tegelikult kui siukene... Ta on energia väli ju, see, mis me siit välja saadame. Jah, aga oma maa energiat nüüd välja ka ei taha saata. Ei, nagu kuidas see käib, siis keegi elistab Ameerikast, ütleb, et mul on paha olla ja siis... Aga tehakse. Näiteks ma olen teinud sellist üritust, kus on erinevates kohtades, on Norras, Soomes, Pärnus, Paides, on erinevad reiki inimesed. Ja kuna ma olen ise seda asja teinud kunagi, me panime veerema reiki palli, ehk
ütleme seal 6-7 inimest. Vaatasime ära kaardi peal, kus kohas keegi asub. Tallinnas, Pärnus, ütleme seal, seal siis läks Rootsi poole, siis oli seal Norras, siis oli Kesk-Soomes, siin Põhja-Soomes. See palli veeretamine käib siis niimoodi, et mina veeretan palli näiteks selle reiki palli. Seda pead ise nagu tunnetama, selle võtad, veeretad siit Pärnu poole sellele inimesele. Tema peab tunnetama seda, et see pall on temani jõudnud. Veeretab selle palli edasi veel. Nii kaua, kuni see pall tuleb siis ringiga tagasi. Seda on võimalik täitsa tunnetada. Sellist palli veeretamist on ka reiki aeg, me tegime, kus üks inimene, kes on pikali, siis ütleme, seda on hea teha niimoodi, et on ühel pool on siis mees ja teisel pool on naine. Ja me hakkame seda palli veeretama nüüd läbi inimese. Läbi inimese või? Inimene on pikali ju. Inimene on pikali. Pea, ma mõtlesin äkki. Ei, ei. Ja nüüd me hakkame seda palli veeretama tema peas sisse, jalgadest välja. Jalgades sisse, peast välja. Paneme selle energia kõikuma nagu väga sedasi. See on väga imeline tunne. On jah. Et see inimene ikkagi tunneb seda, et see käib tal sees. Absoluutselt. Niimoodi läbi. Vauts. Aga selle jaoks pead olema väga hea reikitegija. No aga meil on nii palju reikitegijaid ju. On jah. Ma olen neid reikitegijaid siin juba näinud. Meil on siin igasuguseid reikisid. On tegelikult olemas üks ainuke reiki. Tegelikult. Meil on kristalli reiki, meil on ingli reiki. Mis meil seal veel on? Mingi erinevad nimetused. Kristalli, noh, ühesõnaga, noh. No mingi kivireiki kindlasti. Kivireiki ja porgandireiki või ma ei tea, mida iga. Kundireiki. Jah. Et tegelikult on ta ikkagi üks ainuke olemas. Et siin on natukene seda asja võib-olla ümber mängitud mingisuguste asjadega. Aga tegelikult on ikkagi üks. Aga sina ikkagi ei ole praegu ju enam reikimeister, vaid oled šamaan. Et miks sa läksid reikist šamaaniks edasi õppima või? Ja. Tead, see tuli niimoodi, et mulle pakuti reikimeistri kursustele mineku. Noh, teevad mulle reiki meistri pühitsused ära. Aga ma tundsin seda, et ma ei saa seda meistri, nagu öelda, tiitlit omale võtta. Jah, ma olin valmis küll seda tegema, on ju. Aga kui sa võtad reiki meistri, siis sul tekib ka kohustus, et sa pead edasi õpetama. Sa ei saa, kui sa oled õpetaja, siis sa pead otsima ju omale õpilased. Kui sa neid ei otsi, siis sa ei ole õpetaja. Jaa. Loogiline. Loogiline, jaa. Ja kuna ma nägin seda, et mul ei ole aega nagu hakata tegelema sellega, et ma hakkan omale inimese otsima, kellele ma reikit õpetan. Ja loobusin sellest. Ja meil oli Svea juures, ehitasime talle kevadise pööripäeva aeg ehitasime talle püramiidi koju. Ja siis mul üks reiki sõbranna nõnda öelda õde. Dagmar ütles, et Eva, sina pead minema šamaani laagrisse. Ja siis ma läksingi. Aga kus see šamaani laager oli? Mitte šamaani. Indiaani laager. Indiaani laager. Kes korraldas, kus oli? Need olid ikka meie vennad Urbid. Seal Naissaarel olime. 2002. Seal mul nagu öelda see uus õpetus nagu tekkiski. Ma õppisin, mis moodi tuleb higitelki teha. Meil tehti rituaalselt, see kõik näidati ära, eks ole, kuidas midagi metsa minnes, mida sa teed, kuidas sa need vitsad sinna maa sisse paned, kuidas sa paned. Raputad tubakat ja salveid ja pühitsed kõik seda. Ja sealt eest, sealt igitelgi seest see auk, mis sa sinna kaevad, see on nagu ema üsa. Et sellest see muld, kõik, mis sa sealt välja võtad või liiv sinna igitelgi ette paned, sellest tuleb altar.
kus sa saad siis oma pühad asjad panna ja et need saaksid seal puhastuda. Ja seal oli minu õpetaja, üks suuremaid õpetajaid on või noh, siukene on Moona. Ma pole kuulnud. Moonat ei ole kuulnud. Ei ole. Moona on ju selle indiaani rahva üks emadest võib öelda. Eestlane ikka või? Ei. Ma võtan konjakit. Tema on ju ka sealt. Aga nüüd ta pole paar aastat käinud. Ta on indiaanlane siis? Jaa, ikka. Me pole ühtegi indiaani teemalist saadet teinud. Võtame kaua. Kuule, me lähme selle saatega igi telki. Mina olen käinud Evaldi igi telgis ja kuidas? Oli äge väga... Igi telk tuleb nüüd pööripäeval. Kas sa tuleb paljaks võtta? Ei, nad ei lubanud päris paljaks. Ei, võtta, paljaks ei pea. Midagi võib panna. Sul võib olla rätik ümber, sa võid paljas olla, aga noh, päris siukest ei ole, et kõik alaste tulevad. No seal on nagu nii suutsune ja pime keegi. Ne? Pime on, jah. Noh, vahet seal on. Jaa, aga see... Sorry, ma eksin teemast kõrva. Juba palav on ka. Õhku on vähe. Ja minul tekib kindlasti, kui ma oleks selliseks pimedas väikses ruumis, mul tekib kindlasti see klaustrofoobia. Nagu. Mina kartsin. Ma tahan august seda. Välja kuskil. Ja, ma tahan valgust näha kuskil ala. Aga seal all on tead väiksed suksed praod ja siis sa paned niimoodi sõrme. Ja siis sa tunned, kuidas sõrmede kaudu tuleb õhk. Päriselt, jah. Aga samas on see, et mul on seal ka olnud inimesed, kes ütlevad, nemad kardavad pimedust. Just. Siis ma olen küll, aga pane silmad kinni ja vaata. Pane silmad kinni ja kohe valge. Pane silmad kinni ja vaata. Ja siis sa näed, siis sul kaob see pimeduse kartus ära, aga kui sul on silmad lahti ja sa vaatad ja on pime, siis, noh, siis tundubki pime olevat. No. Tegelikult sellest saab üle täitsa. Meil on seal ka ühel mehel hakkas, tal oli põlve või puusa protees metallist mingisugune asi oli. Ühel hakkas see ka valutama, sest tal pole elus see metall valutab. Kuumaks läks? Kus juures ei olnudki väga kuuma. Mina ei teeni väga kuuma. Ma proovin inimesed hoida ikkagi nagu öelda elusana, et väga hulluks ei aja. Kuule, aga räägi, mis selle mõte üldse, mis seal igitelgis, et on see, noh, inimesed tuvad kokku ja igistavad seal, see on natuke ikkagi teine tähendus kui lihtsalt sauna sistemisel. Aga ma see vahele kohe on küsin, kas seal tarbitakse ka midagi, et seal tegis? Ei, küll ei tarbi. Ainult igistamine. Ei, no mõni ütleb, et tarbitakse. Ei, meil oli, jah, kusjärjest mult oli see sama küsimus üles, aga ei. Okei, see on tore. Ma kartsin, et seal tarbitakse midagi ja siis katus sõidab ära ja mulle suhtes asjad ei meeldi. Katus on siuke madal. See ei sõida kuhugi. Ei sõida mitte kuskil ära. Sinu igitelki tuleks küll, see tundub kuidagi turvaline. Mida varemgi kutsutud, aga ma olen kartnud. Aga me teeme nüüd pööripäeva aeg. Kati juures teeme. Vatmani juures? Jah. Naine käib tööl, rabab. Kasvatab lapsi, teeb seda, teeb kolmandat. Ja ongi nii. Aga mehel on jumalast hea elu. Eesti mehel on küll sitaks hea. Eesti mehel on sitaks hea elu. Naised. Aga kas me naised oleme, Eesti naised oleme lollid siis? Oleme lollid, jah. Noh, mis see lollus välja siis peksta meil? Eest või tagant või peast või alt või ülevalt? Eest või tagant. Lihtsalt on see asi, et vaata... nüüd kui see... sulane kodus on ja ta muudkui kasutab sind ära, eks ole, noh, vahepeal siis, kui saadad viskata majast välja, siis ta nutab natuke aega. Krabipust. Noh, krabipust. Ütleb, et ma enam ei tee, ma enam ei joo. Olen pai poiss ja noh, paar päeva võibolla on ka. No võibolla on nädal aega äkki. Ja siis hakkab kõik otsast pihta. Ja siis hakkab jälle otsast pihta, eks ole. No mis siis teha nüüd siis? Anna hüva nõu. Trummi põristada. Kuidas sulasest saab siis see mees? Peremees? Kuidas mehest, Eesti meest, mees? Pidime reiki mängu ja ring mängu ja mida mängu pidime tegema. Et sellisest sulasest saaks
kodus peremees. Kõigepealt mees võiks võtta nagu selle õlletoobi ikkagi jätta nagu öelda teiseks armastuseks. Ja. No jah, aga see... Õlut ja viine võib võtta siis, kui on, on, kui on hea tuju. Seda ei pea võtma iga päev. Ega nad ise ennast ju joodikuks ei pea. Nad ütlevad, ah, mis see kaks pudelit või kolm pudelit õlut mulle päevas teeb. See tapab nad ükskord ära. Nad on juba niigi paiste läinud. Nad rikkuvad oma tervise ära. Mehed peaksid oma tervise pärast eel kõige vaatama. Mõtlema seda. Et... No jah, aga seda on lii lihtne öelda ja naised nägutavad ka takka, ütlevad, et tee seda, mine arsti juurde, vaata, kontrolli. Nad ei lähe. Nad ei lähe. No mis ma teen, ega ma ei saa siis tale nujaga pähe lüüa. Ei lähe. Ja minu juurde on ka tulnud paljud, väga palju naisi nõnda öelda, pöördu mu poole, et tee midagi, et mu mees ei jooks. No, tee siis. Mis mees peab ise tulema. No ta ei tule ju. No aga mina ei saa teda vägisi. No sa vatsid vägisi, et kauguses saab palli liigutada ja teha kõike. Jaa. Kas sa kaugelt ei saa mõjutada seda siis? Sellised asju ei saa. Ma ei saa tal seda viinapitsi käest ära niigutada. Ühesõnaga, ei mingit lootust. Ei, selles suhtes ei ole mitte mingit lootust absoluutselt. Kui see mees tahab ise sellest viinast või narkootikumidest näiteks samamoodi lahti saada, siis ta peab eelkõige ise ennast uskuma. Nii on ka tervendamise puhul. Ma pean, mina usun, et ma saan terveks. Mina usun, et ma jätan selle viina maha. Mm-hmm. Ega paljud on jätnud. Ma muuses repliigi korras ütlen seda, et vaata Vigala Sass, ma kirjutasin Vigala Sassist raamatu ja tema ütles ka, et kõige raskem kontingent on, on no, sõltlased. Ükskõik siis kas siis alkohoolikud või narkomaanid. Mul on praegast üks hästi, hästi tubli poiss. Tema on mul juba vist kolm nädalat on ilma tablettideta. Hmm. Aga sa peab ikkagi ise see enda tahtmine peab taga olema. Ta otsis mu kuskilt, ma ei tea, kust pidi, otsis telefoni numbrid. Sai kõigepealt mu sõbra numbri. Sõber helistas mulle. Ma lubasin enda numbri anda. Ja see poiss tuli siia minu juurde. Me rääkisime. Me rääkisime ikka paar tundi. Ja ma andsin talle nagu öelda selle esimese selle koti, mis seal trepi peal on. Nõnda öelda teadmise koti või, või sinu tervenemise või paranemise. Andsin selle trepi astmedale kätte, et mine sinna, teed need asjad ära, kui oled ära teinud, elistad mulle. Aga seda võib rääkida, mida sa ütlesid talle, et võib-olla kõik ei, hakkavad ei, tegema? Ei. Või on see niimoodi, et igal inimesel erinev? See on minu töö ja, no. Ja seda ma nagu niimoodi, seda ei saa teised teha. Ha. Aha, see ei ole nagu selline üldine nõuanne, mida saab piselit. Aga kas sa küsime siin kohal, kas on mingit üldist nõuanne, et noh, mida saab, millest saaks rääkida, et inimene leiaks vähemalt selle trepi otsa üles? Et oleks nagu... No esimene trepi ots või see trepi peana, kus see kott on, ongi see, et sa pead ise uskuma, et ma saan terveks. Ega alati ei pea minema ju sellepärast kuskile tervendaja juurde või mõne šamaani juurde, Et mul see viinapudel või see tabletid käest ära võetakse. Inimene ise tapab ennast. Aga siis tuleb, siis on alati viimane piir. Ma arvan, et inimene juba tunneb, et tal on midagi halvasti nagu tervisega või mingi jama on, psühika jookseb kokku, et see on see viimane piir. Aga tahaks ju ennetada seda, et miks muga peab enne mingi totaalne jama tekima, enne kui mõistus pähe tule. Noh, palju on muidugi seda on. On noortel see lapsepõlve elu, kus ühiskonnas nad elavad. Palju on ju see, kus on vanemad on alkohoolikud lapsed, lähevad käest ära või? Mm. No. Aga tavaliselt juhtub nii ikkagi, et kui sul on, ma olen nagu hommanud siin inimeste seas, et kui sul on väga raske lapsepõlv olnud, su vanemad või üks vanematest on olnud alkohoolik või mingi jama on olnud, siis nendest paljudest on väga tublid inimesed kasvanud, sest nad on õpetust võtnud, nad on vaadanud ja öelnud, mina ei taha olla selline, minus saab parem inimene.
et pigem on nagu vastupidi on. Ja mis ma teisalt olen vastupidi hoomanud, kellel on väga hea elu, suurepärane perekond, ideaal perekond, imelised vanemad, need kalduvad hoopis sellele halvalt. Pappi palju ja anna minna. Et pigem no. on ikkagi kõik, kõik, kõik on ahtlik. No, siin on nagu mõlemat asja, aga nüüd on, noh, ütleme just siin läkski nendest jutudest, et võt, et näed, et minu lapsepõllu oli selline, et näed, ema oli alkoholik ja isa niimoodi. Ja siis nüüd mina kah selle ja, pärast. Ja ei, no alati ei ole, aga sul on ikkagi ka selline, noh, nõnda öelda muster teatud mõttes jääb nagu öelda sinu elu sisse. Et sul võib samasugune elu tulla äkki. Sa saad samasuguse mehe, kes alukses on kõik okei. Kuu kaks aasta. Ja palun väga, täpselt sama, mis oli emal, on sul. Täpselt sama, mis oli su emal oli ka su vana emal. Et võt, see on siukene mustri kordus. Eriti palju on seda just tüdrukutel, naistel. Mida ma olen nüüd vaadanud, ma olen seda ikka korduvalt näinud, et kahjuks on just see asi, läheb nagu ema piimaga kogu aeg edasi. Alati ei ole isegi ka, ütleme see, alkoholi probleem. On ka lihtsalt, et näed, vanaisa ei haigeks suri ära, vanamehe üksind. Ema võttis mehe, isa ei haigeks suri noorelt ära. Mina võtsin, läksin mehele, mu mees suri noorelt ära, jäin jälle üksi. Mul on tütar, mis temas saab? No, kuidas seda õudust lõpetada? Aga ütle, kas kolm on kohtuseadus ja siis on nüüd seo või siis on ikkagi see tütar ka seal mustris sees? Alguses on ta kindlasti sees ja hirm on kindlasti sees. Nüüd on siukene asi, et siin ütlevad niimoodi, et neljas murdub ära. Et peaks nagu läbi saama see asi. Siin ma nüüd peale pööripäeva ma teengi ühe sellise rituaali, kus tulevad siis naised oma probleemide asjadega, kellel on sellist, kes tunnetavad, et nendel on mingi muster ema ja isa või ema ja vanaema ja nendega. Et neil on need mustrid sees, nagu öelda. Me teeme ühe kristalli sulatamise rituaali. Aga ütleme nüüd, kui keegi seal teisel pool ekraani kuuleb tahaks sellest, nagu sellest ise ja, et seda ise teha. Ma kardan, et kohad on kohad täis on juba. No teed teine kord uuesti. Ma teen kindlasti uuesti, et see saab olema üks külm ja vesine rituaal. Oh! Siin on praegu on ka päris jahe, nagu te näete. et ma püüan ära sulatada selle ta on nagu lumehelbeke, nagu kristall, eks ole, nii. Millel on... Aga sa paned selle inimese käe peale selle siis või? Selle ma panen igaüks saabu. Oma kristalli. Ja siin ongi, ütleme vanaemad, siit läheb edasi. Emad, eks ole, läheb tüütles, see on nagu lumehelves, mis on ühe südamikuga. Proovime selle asja ära sulatada. Veiks. Sulaks ära see muster, nagu öeldu. Võt sellise asja ma tahan ära teha. Vaatame, mis saab. Väga põneva osalt öeldes tahaks juba tulemusi teada tegelikult. No, kas see on esmakordne? See on esmakordne, okay. Mul, jah. Aga ma tunnen seda, et ma pean seda ikkagi tegema. Inimesed ootavad, naised ootavad seda just. Meeste kaudu on seda nagu vähem. Miks ta on just naistel on see, et see kandub edasi läbi ema piima. Kui on selline asi, et näiteks mulle esitati küsimus, et aga mis jääb siis, kui näiteks ema sureb sünnitamise aeg,
siis ta ei saa ju ema piima mm-hmm. enda. Siis see muster katkeb ära. On ka nii või? Saab lüti piim, lüti pudelist kohe või? Mis saab, noh, ta ei saa ju oma ema piima enam. Jaa, aga tihti peale, no, naistel jääbki piim kinni ja annavadki kohe lutist. Noh, päris kinni ei jää, eks ta ikka kaks tilka ikka annab vast. Isegi selles kaks, piisab. Kolm tilka verd, see kaks tilka piima see juba. Ma mõtlen neid variante just, kus laps ei saa üldse, ütleme see tütar, ei saa üldse oma ema piima enam. Siis katkeb ära või? Ta ei saa enam seda. No, ma saan aru, aga siin tuleb ju ahvatlev idee mul kohe, et kui ma näen, et minu ja minu esivanemate kaar on naisliini pidi olnud suukene jama on ju. Ja mul sünnib tütar, siis ma mõtlen, assab raks, nüüd ma teen sellise nipi, et ma ei annagi talle piima rinnapi. Ja siis see värk katkeb ära. Ja siis arstitädid on ai. Sa oled ühtsened arstid. Ei kindlasti. No, ma tahaks seda asja proovida teha. Sa ei saa sellist propageerida. Et ära anna piima. Jah. Kui ilmus kisa on, ma nagu nii karjutakse, no, et kes ei anna piima, siis ma ei tea, millest see laps kõik ilma jääb. Ma ei tea, mis ja kasvab no, kriminaaliks. Piima suures. Peab saama. No. Igal juhul peab ema piima saama. No kus see loogika siin on siis? No. Kui me saame selle, kui ma saan selle kristalli siin ennem ära sulatada, ehk sinu sees see paha jama ära. Paha jama, saame ära sulatada, siis ta ei lähe enam edasi. Okei. Siis on hoopis... Ei tohi minna. Pigem läheme šamaani juurde, kui jätame lapsele piima anda. Ei, piima võid ikka anda. Igal juhul piima võid anda. Piima peabki anda. Ei tea, see on tänapäeval nii saastunud kõik, et... On. Et ma ei ole enam päris kindel. Aga vesi on ka saastunud. No kõik on saastunud. Kõik on. Ei saa üldse aru, kui sa meil oled. Sa oled ise ka saastunud. Muidugi, ma olen täielik. Me oleme kõik saastunud. Sellest ma nii kaua elangi, sest ma olen nii keemiat täis juba, et ma panen 150-ni välja. Aga siin ongi, on kui võtame mingi 600 aastat tagasi või niimoodi, inimesed elasid ju hulka vähem. Jah, 30 aastat. 30 aastat. Kõik. Tšaupaka. Nüüd on, kuna vesi on ju niivõrd muutunud, vesi on vesi, aga nüüd ütleme selle vesiniku molekul seal vee sees, see tema, ütleme siis see DNA või kuidas seda asja siis võtta siis sealt, see on muutunud ja see on muutunud ka meid. Me oleme ju, palju meil vett on, mingi 90%. Järelikult oleme meie ka mutateerunud vähekene, kes paremaks, kes halvemaks, kes sureb varem ära, kes elab kauem, eks ole, et on ju väga erinevad. Mõnele mõjub hästi. Mõnele mõjub hästi. Minule mõjub väga hästi. Aga mõnele on nii, vaata kui palju meil on ju haiged lapsi. Ju. See on kohutav, see on nii kohutav, et see on lihtsalt õune. Ja mina ei saa üldse öelda selle peale, et kui räägitakse, et okei, et tänapäeval nad söövad mingit saasta, siis no söövadki selle toidu, see ongi saast. Aga ma mõtlen oma lapsepõlve peale, siis ma ju, noh, et täna ma sõin selles mõttes ebatervislikult, et ma sõingi prae kartulit ja muna ja hästi lihtsaid asju, piima ja kõik, leiba ja polki mitte midagi muud, eks ole, võid. Ja oligi nagu kõik. Ja apupiim, eks ole, oli see, mis... Ja polnud mul äda nagu miskit ja tänapäeval on see valik nii meeletult suur ja nii lai ja kõik. Ja inimesed nagu on kohutavalt haiged, eks ole. Et ega see ei ole ikka see, et noh, see on lihtsalt see, mida need toiduained sisaldavad. Coca-Cola ja kõik igasugust. Kuule, aga sa tõid siia... Vaimudele leiba, kas meie võime ka süüa? Nagistada. Kule, ma just seda tahtsingi, et... Mul ei ole midagi. Aga kuidas see konjaki joomine ikka on? Et kui mul on tahtmine ikka võtta tagumiku soojenduseks konjakit, siis ikka võib seda võtta, on ju? Miks ei või? Et siin ei ole midagi halba. Aga kui ma seda igapäev teen, siis on natuke pahasti. Siis on pahasti. Ja, siis ma olen alkoholi. Ei, no pluulu, sa võid järgmine päev võtad šampanjat ja siis viskit. Mul vanaema oli... Veini, jah. Vist oli 95 või kuskil niimoodi. Siis me vanemaga võtsime ka konjakit ikka. Tema nii palju ei võtta, aga noh. Võibolla ma räägin sellest undikeppast ka. No räägi undikeppast ka. Undikeppast ma räägin sellise loo, et teadolevalt on selle hundi neli keppa. Hundil on neli keppa.
Ülla-ülla. Ja selle hundi neli käppa on minu kolmel õel, ehk siis Anul, Anu Pahkal. See on su õde või? Ei, see on õde šamaan. Kuule, fond küsib sinna, andke andeks. Siis üks on Retil. Ja üks no mis on mina siin... tean, Eestis on ka kõik sugulased oma vahe. Ongi õe, aga nemad on mulle nagu kolm õde. Ja, kolm õde. Kolmas on? Siiri. Siirit ei ole meil saates. Siirit ei ole. Tema on see indiaani tüdruk Siiri Kuusman, kes on helikopteri lendur. Ja... Saa. Ja ta on juba seal. Ta käib ju indiaani laagris kogu aeg. Ma, mina ei ole kunagi indiaani laagris käinud ja mind ei ole kunagi... Kutsutud või? Ja ma tahtsin suvel, küsisin Tarmo Orbi käest, kas ma võin tulla ajakirjanikule? Ei, ei tule, ei tule, ei tule. Ei tule sinna midagi, mis sama nalja tegin. Aa, nii et Anu Pahkaga ja Retiga meil on saatud olnud. Selle Reti mulle andiski. Ja seda ma üldse ei kahelnudki, et see on Reti töö. Selle tõi mulle Reti. See on ka Reti tehtud. No see on see Reti, kelle juures me käisime. See on rebasena. Rebas. Oi, Reti käest ma sain orava käppa. See on mul autos kogu aeg. Ma ei tea, miski pärast. No, me saime noad. Noa ja lasin panna orava käppa peale. Aga mis te nende nugadega teete, teate või? Hoiame kogu aeg endal vöö vahel. Tähendab, no, miks? Kotis. Minul on auto vardad šokis. Miks? Ma ei tea, miks. Ma tahtsin sinna hirmsasti sinna panna. Miks naistel on, peab olema nuga vöö? Kus juures me rääkisime sellest, aga noh, et siin on tõesti see blond hetk saabunud, kus kõik on läinud. Kus ma peaksin seda nuga hoidma ja miks? Konkreetne vastus paluks. Nuga on naistel kaitsevahend. Meeste vastu. Meeste vastu. No hakkab pihte. Mis me neid mehi nii hirmsasti kartma peame kogu aeg? Ja kui on see aeg käes, kui sa leiad omale õige mehe, nii. Siis sa annad selle noa talle. Ei anna. No siis sa ei leiagi omale õige. Et see on nagu selles mõttes väga suur pühalik rituaal, kui naine annab oma noa oma mehele tulevasele, kellega ta on nõus lapsi saama, kelle kätte ta usaldab selle, et mees ehitab talle kodu, kaitseb teda. Sest naine ei pea enam kaitsma ennast võõraste meeste eest. Et see nuga on mul sellepärast, et ma kaitseksin ennast praegu. Nukas te nõmedate meeste eest, kes tulevad ja hakkavad sul pärast... Aga kas ma pean seda endaga kaasas siis kogu aeg kanna? Et see, et mul seal autos on sellest praegu midagi tolku. Noh, ma arvan, et tolku ei ole, jah. No kus sa kannad seda siia? Ei, minul on ta kotist kogu aeg ja ma panen ta kotist kotti ja nüüd ma saan aru, et kuna ma olen oma mehel ju leidnud, ma pean hoopis ära andma selle. Just. Et kui tuleb õige aeg, siis selle võite teha täitsa kohe, minna kuskile mere äärde, teha oma väike siukene rituaalne. Et ma usaldan selle noa nüüd sulle. Sina oled see mees, kellelt ma ootan last. Sina oled see mees, juba selles vanuses enam ei oota, aga... Sina oled see mees, kes ehitab meile kodu valmis. Juba ehitas. Ja see on ka juhtunud. Aga nugas ma ei annud. Ei. Ootab paremat meest. Ootad paremat meest. No, see ehitab sulle ka maja valmis. Taha enam maja, aitab küll maja, aga üks jama ei jäi. Aga meil jäi selle leiva ja piima. Me oleme kogu aeg hüppame nagu ühest kohast teise, sorry inimesed. Leiva juures jäime poolele. Mis see leib ja piim siin nüüd tähendab? Ma alustaks piimast. Nii. Piim kui selline on üks kõige vanemaid jooke või... meie esiemadest. Ja vannitamisvahendeid. Jah. Piim on see, mis viib elu edasi. Absoluutselt, ma teadsin seda ammu. Ja piim on minu jaoks püha. Samamoodi ka vesi on küll, aga piim on see, mis on mind ülesse kasvatanud, sind on ülesse kasvatanud, sind ja kõiki, ka loomi.
linde. Linnud küll piima ei joo, aga ikka. Nii. Ja ma teekski võib-olla siis ühe tänu laulu esiemadele ka. Said aru küll. Ma valan kõigepealt siia kuskile maha natukene viima. Oi, kui ilus tuli täht oli. Mina pean joomast. Pead sina jooma. Seda piima juues täna oma ema ja vana ema ja oma esiema ja Jürg ema. Jürg ema on mul siin trummi peal ka. Siin on ürgema meil. Mm-hmm. Pikku-Juku. Pikku-Juku, jah. Tema on see, kes on hoolitsenud meie eest. Mm-hmm. Miks sul siin eest tähti? See on vakan takamärk, lõpmatuse märk. Mm-hmm. Siin on erinevad märgid. Mm-hmm. Siin on taevaisa, siin on tuulevana, ürgema, mäevana, metsavana, hiievana, maaema, vetevana, siin on süda, siin on päike, siin on minu kotkas, siin on lõpmatu elu ja siin on samaan. Kes sa siis see viimane on? See? Jah. See on minu samaan siin. Ah, siin on samaan. Ma vaatasin, et selle sule peal on sama. See on see kogupelimelk. Jah, see on siukene pillimees. Selle ma kinkisin teile. Saate laulda ja mängida tema. Ma joon ise ka. Ja nüüd me saame tänada meie isa, meie vanaisa, meie esiisa. Aevaisa, saame tänada selle leiva eest. Tema on see, kes vilja külvab nii kaua, kui ema on kodus lapsi kasvatab. Tema on see, kes vilja koristab ja koju toob, et ema saaks siis küpsetada midagi. Ja kui me kuskile metsa läheme midagi korjama, marju või seeni, siis võib alati kaasa võtta tükikese leiba, tänada seda metsavana, kes need marjad on, sinna põõsaste külge pand, teind meile annud või seened. Või saame neid pähklid seal puu otsas tänada. Alati, kui kuskile metsa lähed, siis anna talle midagi. Kommi võid ka anda või? Võid kommi ka anda. Ükskõik mida? Ükskõik mida. Nad on oma leivakese võtta. Sina võtta oma leivake ja saate oma esiisale aitäh öelda ja tänada teda. Panen siia. Siia ka natukene leiba siis on. Siis me oleme nagu öelda maailmale. Kaasid leiba annud, jah. Surnuaed on selline püha koht, kus on esivanemad maetud. Ja loomulikult nad tahavad rahus olla.
surnute riigis on, on teatud sellised kirjutamata kombed, mida võib teha, mida ei või. Sa pead surnu ajada minema alandlikult, austusega. Mitte ainult see, et sinu vanemad on sinna maetud, aga sinna on ka palju-palju inimesi maetud, kelle hinged tahavad, nagu öelda, rahus olla. Mõnikord on niimoodi, et see inimese keha maetakse küll maha, aga see hing võib jääda kuskile kinni. Seda on tihti peale just sellised juhtumid, kus on tegemist kas mõne tapmisega või autoõnnetused või on enesetapud. See hing ei saa siit ilmast nagu rahulikult ära minna rahus. Aga ega ta sinna surnad ei jää tiirutama? Ei, ta ei jäägi sinna. No. Need, kes on nagu rahulikult ära surnud, nende hing saab rahus ära minna. Nendel ei ole mingit sellist äksurma. Mm-hmm. Haigused lähevad seal alles või? No. Kui on ka haige, eks ole, inimene on, on suuri voodil, ta, läheb ta teeb selle viimase hingetõmba ära ja hing saab rahulikult minna. Mm-hmm. Ta saab näidata, et minuga on kõik hästi, ärge leinake, minuga on kõik hästi. Mm-hmm. Kui on tapmised, see on inimesele, inimese hingele, kehale ja vaimule selline ehmatus. Trauma. Trauma. Inimese vaim, mis selja taga on, lõpetab järsku liikumise vaime töötena. Mm-hmm. Inimese keha kukub maha, jääb seisma. Inimese hing jääb ka segadusse. Mis nüüd juhtus? Ja see hing võib jääda siis sinna, ütleme sinna maija sisse, kinni, kui on mingi pommiplahvatus, kui on tapmine, see hing jääb sinna. Ta jääb lootma, et äkki sa ärkad ellu veel. Miks sa tegid? Mis juhtus? Ta jääb sinna ekslema. Ta jääb nagu ekslema, segadus tekib. Okay. Ja no, ma küsin vahel, kas sellepärast mõnes majas kummitabki, et seal ekslebki selline natuke vägi, aga ebamäärasel moel lahkunud inimene. Nende kummitustega, see on eraldi jutt. Okei, ärme jälle lähele. Need on nagu erinevad. Aha. Kui on autoõnnetused, öeldakse, noh, aga õues. Mm-hmm. Miks ta siis ära ei saa minna? Aga ta jääb sinna samma. Ta jääb sinna samma paika. Mm. Õnnetuse paika siis? Ta jääb sinna õnnetuse paika. Aga keha viiakse surnuaiale, see ei tähenda midagi, tema jääb õnnetuse paika. Tänapäeval põletatakse ära. Noh, keha põletatakse ära, aga see hing jääb sinna samma, ütleme, metsatukka või sinna teeserva. Nagu mõtleme, et aga mis nüüd saab siis? Mis must edasi saab? Aga see Köismäe torni siin, see noor naine, et kas temaga on siis ka midagi? Temaga pole juhtunud midagi. Selles suhtes ta on siin surnud ja ta on kuskil umbes sama aeg, kui minul oli see eelmine elu. Põhjasõjaaegne tüdruk on siin. Noor tüdruk. Ma tahtsin veel rääkida nendest hingede asjadest veel. See surnuaja teema just. Surnuaja teema. Mis me saame seal teha, kuidas me käitume seal ja öösel tohib minna ja... Noh, parem on, kui ei lähe öösse. No, mine ütle ikka põhjus. Päeval. Ja ütle põhjus. Sellepärast, et nende surnute hinged, ütleme, kes on üles ära läinud, kes on seal,
nemad tahavad ka puhata. Puhatud. Nad on juba ära läinud ja mis nad seal enam siis? See hing läheb küll ära, ka pühakud, kes on, kelle me teeme palveid. Ka nemad tahavad puhata. Et ei pea nende poole palvetama muud ka? Ei me nii kui nii palvetama, aga mingi aeg on hea, kui kaetakse need pühakud kinni. Seda kommet meil Eestis ei ole. Meil on Jeesus Kristus ainult kõik, eks ole? Aga on, ütleme, vene õigusul on katolikul, on pühakud. Muidugi on pühakud. Ja seda ma olen siis ise ka näinud Austraalias, kus kirikus oli pühakute kõik need kujud olid riidega kinni kaetud. Neil anti puhkust. Neil anti puhkust. Sama väga armas. Väga, väga, väga armas tegu, sellepärast, et ka, nõnda öelda, ka šamaanid tahavad vahepeal puhata. Me peame ka puhkama. Öösse on ka ju siukene aeg, kus on pime. Miks me sinna minna ei või? Kas me ei või pimedas minna või me ei öösel minna? Vaat, see on kaks erinevat asja, meil läheb praegu kell 3 pimedaks juba. Kas on parem mitte siis minna? No parem on, kui sa ei lähe ikkagi päeva ajal. No aga ilus on vada küünlaid pandud, no. See lihtsalt on siuke lahe, mõnus, kuidagi atmosfäär. No ei tea. Ei ole või? Ei ole mõtet minna. Mine ikka päeva ajal, kui päike paistab ja... Mis ma seal veel teha ei tohi? Mis lollusi ma seal teha? Haudude vahele pikali visata. Kindlasti mitte kohe. No võt, räägi sellest põhjusest, miks mõni inimene järsku viskab sinna haudade vahele pikali. Ma ei tea, miks ta peaks seda küll tegema, aga... Noh, teadmatusest. Mm-hmm. Inimesed teevad teadmatusest sellised asju, et teidavad surnu ajal näiteks mehe ja naise vahele sinna pikali. Siisus, miks nad seda peaks tegema? No, mina ka ei tea, miks nad seda teevad. See, et nägijate saates vist tehti midagi taolist? Meil oli, jah, üks. No miks see halb on? See on sellepärast halb, et vaata, see naine, see tolli naine, kes väga armastas oma meest ja nende hingeline elu, nende hinged on ju kogu aeg koos ikkagi veel, eks ole. Ja kui elav inimene läheb kahe hinge vahele, siis seal võib tulla palju pahandust sellele inimesele, kes seda teeb. Tal võivad juhtuda mingid annetused, mingid, see on ettearvamatu asi, mida võib juhtuda, seda seda ei tohi teha. No mida mina olen teinud sõpradega, näiteks me oleme läinud, no kuna meil on need sügise talve ööd või pimedus hakkab nii vara, oleme läinud surnuaeda ja siis meil on šampanjavudel kaasas olnud ja läinud luristanud šampanjat ja kallanud siis selle kadunud ingelega sinna aua peal. Kas on alati? Seda tohib küll teha. Šampanjat. No mõni kannab kunjakid, mõni kannab viina. Mina viisin just Hansat Pissile. Mõni kadunuke, kes on, eks ole, ütlevadki nii, et minu aua peal ei pea nutma, minu aua peal, näiteks seal Setumaal ja seal on ju see täitsa normaal. See on päädnise päev, kus nad lähevad süüakse. Jaa, suured lauad pannakse. Aga seda ei tehta ka aastaringselt kogu aeg. Ei, muidugi. See on ikkagi teatud pühad aeg. Et see peaks pühad ajal tegema, mitte suvalisel ajal, kui mul tuleb see tunne, et ma nüüd tuleb tahaks. Tunne, siis tuleb teha? Ei, see on ikkagi teatud pühad aeg, sa võid seda teha. Aha, mitte suvalisel ajal. Mitte suva. Iga lauba püha peab ole mõtet. Ei, no. Okei. Ei, meil oli ühe... On ju ka jõuludaeg viiakse, eks ole, küülad panaks öösse ja süüdatakse põlema. Et see on normaalne. See on selline hingede aeg, kus me saame nendele nagu rahu pakkuda ja saame võid ka võtta piima kaasa hingede ajal. Mm-hmm. Võtta tüki piima või tüki leiba. Praegu on hingede aeg käib. Ma läksin õigel ajal.
et leiba, võta piima kaasa. Konjakit. Konjakit. Šampanja. Noh. Aga me tegime nii ikkagi, et inimene oli just ära surnud ja mingid nädalad paar oli möödes. Me ei taht matostele minna sinna suure rahvamassiga. Me läksime siis üks öö lihtsalt. Mm-hmm. Ja siis no, kuidagi sattusime ka öösel ainult tänu sellele, et me lihtsalt eksisime ära vahepeal. Siis läks vahepeal juba pimedaks. Siis leidsime selle aua ülesse nagu. Ja mm-hmm. siis jõime šampanjat ja kallasime sellele kadunukesele ka ja rääkisime temast hea, et meenutasime teda. No, kas see on okei? Okay? Minu mõelest küll. Mm-hmm. Ja arvan, et kui sa tundsid seda küll, inimeste... Et on, ja, et see oli vajalik. Kui see on vajalik, aga kui sa lähed seda tegema nagu öelda... Nalja viskama. Nalja või, või kurjapärast või, või, või midagi kurjapärast siukest, et siis... Et see, see nagu ei ole. Aga kui sa lähed, jah, nagu seda inimest... Selle, selle inimese... Vaimu mm-hmm. mäletama. Mm-hmm. See, mis me inimesest seal laua peal räägime, ongi ju tema vaimne elu tegelikult. Taga rääkisime teda. Mm-hmm. No, me räägime tema vaimust. See ongi see, et ega, kui inimene ära sureb, siis mäletatakse ju tema vaimu. Kuule, ma pean siia vahel ühe küsimuse küsima. Miks alati kadunukesest head räägitakse? Miks ma ei või vahelda koht ka halvasti? Või, aga räägitakse halvasti ka ikka. No aga ikka kuidagi on selline taba, et surnus halvasti ei räägita. No on jah, aga räägitakse ikka nii ja naa, kes on ikka halba teinud. Noh, halba või hea. No, ütleme, on nad siis sõjapealikud või võtame... No seda, jah. Võtame no, Hitler või Stalin, eks seda, ole. Seda ma nüüd ei no, räägi. Aga kui on mingi... Tuttavast räägit. Oma tuttavast, no. kes on halba teinud. Jah. Noh. Üldiselt ega sa ei lähe vist tema aua peale ka? Ei lähe, jah. No. Aga miks surnudest ei tohi halba rääkida? See on mul alati müstikal. Ma mõtlen, inimene sureb ära. Miks ma ei või seal viimases kõnes, võibolla, mille me peame talle, siis kõik räägivad, meenutavad neid toredaid asju. Miks ma ei või seal ausalt öelda, no, meenutan nii toredaid kui halbu aegu? Ja sa võid minna rääkima küll, aga... aga... Kas kättemaks võib mind oodata selle? Ma pigem küsin selles võtmes, et kättemaks selle hinge poolt. Kui sa lähed seda selle surnud hinge või selle surnud inimese matustele ja pead temast siukse kõne, kus sa teda hakkab maha materdama. Ei, no ma täitsa ei materdaks, ma räägiks nii head kui alga. Räägiks nii kui asja oli. Jah, nii, just seda ma tahtsin küsida, et miks alati peab nagu, nagu no, ei ole võimalik, et ühe inimese elus on kõik ainult hästi olnud. Tal on seal nagu sitemaid aegu ka. On alba ka olnud. Jah, miks ei või ausalt rääkida, aga see on nagu tabu. Kes seda teeb, see on nagu, oleks just kui paha ja need. Noh, võibolla see ka, et võtta, kui sa no, tavaliselt ikkagi ei räägi seal matustel halba. Püüad sellest inimesest ikkagi meelde jätta või välja noppida just need head teod. Ja. Eks tema ka ikkagi teatud mõttes ikkagi soovis kellegile midagi armastust ka või enda headust. Ja need halvad teod, noh vaata, kui ta siit ilmast ära läheb, siis temal on nii hea olla. Ja ma ei tea. Osa tead, et ta on hea olla. Kui ta ei olnud nii põhjani hea inimene, siis teda ootab ju põrgu no, ja purgatoorium ja kõik see seal. Ja sellega on nüüd siuke lugu ka veel, et need inimesed, kes on hirmsasti halba teinud, ütleme, on mingid sõjad, värgid, tapmised, olnud mõrvarid. Et eks nendel jääb ka ikkagi sinna, nõnda öelda see karma või? Ülesse, jah. See jääb sinna sisse. Et ta on mõrvar olnud. Ta sureb ära, ega temast ei oskagi nagu midagi head rääkida. Noh, mõrvar on mõrvar, noh, asi seegi. Eks ole? Mida vähem on inimesel olnud elusid, seda lihtsam on elada. Seda vähem on sul igasugused jamasid praeguses ilmas. Kui sul on olnud seal ütleme 10-15 elu või ütleme 8 elu või 10 elu, siis sul iga elu on annud sulle mingisuguse õppetunni, kas siis hea poolest või halva poolest, kui sa oled kogu aeg halb olnud,
ja sinus on nagu seda kurjust kogu aeg sees, siis see karma kurjus, see ju läheb su hingega ju kogu aeg muudkui aga koguneb ja koguneb ja koguneb ja sa oledki halb, sa ei oskagi olla hea inimene. Mm-hmm. Et võta vaata need, kes siin on, need vangis, kes istuvad, need padumõrvarid, noh, nad ei oskagi teisid elada. Et eelmises elus nad siis on olnud ka halvad inimesed? Noh, sealt on tulnud ikkagi jah, siukest kurjust ja õelust ja on siukest vägivalda on tal juba enne, mis on sünnis saates eestal. Mm-hmm. Mõni laps on ju ka, ta sünnib, ta ongi siuke kuri ja paha ja tahab teisi kiusata ja haiget teha. Meie ei kirjuta alla. Kõik sünnivad väga hea. Ja ta on elu lõpuni selline. Aga ta on ise jumalast rahul. Aha. Mida rohkem kurja saab teha, mida rohkem saab teisele käki keerata, seda õnnelikum ta on. Kuule, aga meil on ju elus ülesanne kogu aeg muutuda paremaks ja paremaks. Et tegelikult peaks nende elu ülesanne olema sama, et muutuda inimesena toredamaks ja paremaks. Aga tihti peale nad ei muuda ennast. Nad on juba, ma ei tea, 6-7-80 aastat võivad olla vanad, ikka nad on kurjad. Aitäh, et üks selline jaa, nõid ka. Teeme kalli selle. Jaa, teeme korraga selle kalli. Ei tõuse püsti. Aitäh sulle tänase saate eest. Ma tõesti hoian pöialt, et juba ma ei teagi, kas see on nii eluliselt tähtis võita see selgelt nägi, et ta tuleb ei ole mitte. Nii tähtis, see ei ole tähtis. Mul on tähtis see, et ma olen see, kes ma olen ja Ja ole edasi selline rikkumata hing. Jah, nii ma olenki lihtsalt. Käin ühest kohast teise ja aitäh sulle. Teile ka aitäh. Aitäh. Ja meie näeme teiega juba järgmisel neljapäeval kell 6. Juhu! Tšau! Kalli ka teile kõigile!